Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa péina kóina na'ápe ñañepyrũjeýma ñane rembiapo ko este día aragua hérava hína. Karai ha toralo hermano-kuéra brazo rompe espalda enterovetéape g̃uarã ha péicha jaharei jyvese. Carta del apóstol Pablo a los Efesios ryke'y, capítulo 6, verso 5 tenonde otomajaháta hese ryke'y. Edición número 152 aguyjéke enterovetéape peimeháre japysakápe hína péa ko aravópe. Péina avei ñande aguyje Roe Sergio-pe ha pe equipo monumental oguerekóvape pe hógape hína pe ifamiliakuéra ojapóva ko tembiapo hína ñandéve g̃uarã avei. Ha ñamosarambi ovytupepóre hína ha'éva audio ha techa'angamýi, radio, WhatsApp ha jahupi hag̃ua avei video hína Facebook ha YouTube-pe g̃uarã. Aguyje entonces péicharamo ñane angirũ Roe Sergio-pe ha péicha avei enterovetéva peẽme peẽme ajepysakápe hína pe kua ko aravópe. Jaguerekóta upéicharamo ñande estudio, jaháma hese jaháma ijapýpe hína. Último capítulo, capítulo 6 de la carta del apóstol Pablo a los Efesios, lo mitã, eh? Opakuete omama 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua ryke'ykuéra ha'ete vaina peikuaamo'ãi va'erãva hína péa ko número iva, línea personal ha'etéma hína mba'etekóivo. Jaguereko pregunta. Pregunta he'i ave uno. Péango mene seis, cinco omojekéta hína py. Oĩetéma jahecha va'erã ñande versículo kuéra jahecha ohópa hese. 6, 5 Efesios capítulo 6 verso 5 omojekéta ryke'ykuéra. 6, 5. Ja hese hína. Opa potaitéma oho hína. Mba'épi oĩ ave? Siervos, obedeced a vuestros amos terrenales, ha képe che con temor y temblor, con sencillez de vuestro corazón, como a Cristo, he'i. No sirviendo al ojo, como lo que quieren agradar a los hombres, sino como siervo de Cristo de corazón, haciendo la voluntad de Dios. He'i Reina Valera hína péva. Sirviendo de buena voluntad como al Señor y no a los hombres, sabiendo que el bien que cada uno hiciere, ese recibirá del Señor, sea siervo o sea libre. Vosotros, 8, 8 japytáta. 8 ve. Sí. Péa referente a. Péa la oĩti pregunta hína kuri la mba'éicha piko he'i la esclavo opámarõ péa ko mandamiento mba'éicha mba'éape ñande g̃uarã, por ejemplo, mba'e áreape ñande afecta péa. Ha resulta chéngo, bueno, ese es uno de la pregunta, péina amoĩ otro péa. Péa oiko ahí, péa ko pregunta. Pero péango ñande afecta ñande, ñande enterovetéango orekóva ipatrón. Peẽ perekóva patrón. Pemba'apo algún lugar-pe ha oĩ la pende patrón. Entonces ñame'ẽrã testimonio. Ha jajekomporta porã, jajapo lo correcto, lo justo. Ani oñantoja ñande la ñande po veve'i mba'éti térã jajapo algo fuera de la Torah, ñande ñantendéa. Jahechami 6, 5, 9. Siervos obedezcan a los que son sus amos. Mala ñane, bueno, eso es, la ndaiporivémango la esclavo, cierto? La he'i ave allá. Pero el amo representaría el patrón. A la lugar la nde he'i ave la ani la oñecontrolado nde nde rehe oñecontrolado nde la rejapo porã la cosa he'i. Rekoteĩngo eñecontrola si nde upearã erekóti mávapepa la eservi ti Elohim Todopoderoso. Ndéko ñandéko upévagui la jakyhyje jarrespeta ha ñamo ñahonra ndaha'éi voi la ndaha'éi voi la hombre-pe. Primero jaguépe ha upéi jaagrada la ñane patrón-pe. Jaguépe jaagradakuévo hína. Jajapo porãmbáva hína henondépe la cosa la injusticia la ñane patrón ndajajapomo'ãi voi. A lo mejor ha'ekuéra mba'e la ojapóta ñanderehe hína. Upépe sí. Sí, esto es referente a ikatu upéva jaaplika péicha aja. Ko'ápe he'i haciendo la voluntad de Elohim con ánimo. Cha. Nde eservi la ne patrón-pe, pero siempre ejapoko la voluntad de Yahweh. Ahí mba'e la voluntad de Yahweh la nde trabajohápe hína, la nde mba'e okorresponde hína. Mba'éicha eñekomporta va'erã conforme la voluntad de Yahweh. Eh? Oĩrõ nde tentación remonda hag̃ua, ani, ani remondáti, oĩrõ nde tentación rekorrutea hag̃ua, ani rekorruteáti. Umíva hína la he'íva nde aja. Mm. Ahechaka pe testimonio, ha la ijamimírõ oĩrõ oportunidad, oiméne eh, mba'éicha piko eñe'ẽmimíta de la cosa de Yahweh hína, de la Torá, umívango siempre ijáta oĩngo hína, oĩrõ ointeresamimíva chupe, con respeto, che katu ojejapo upéva. Ha ápe peteĩ otro pregunta, he'i, Si en la empresa en que trabajo, he'i, se practica la corrupción y me obligan a falsear algunos datos, qué debo hacer ya que mis superiores me obligan, o si no voy a perder mi trabajo, he'i. Ehendúva hína. Péa omba'apo peteĩ empresa-pe, he'i, ha la upépe Lo mitã ojapo corrupción, ofalsea datos, ndaikuaái che mba'éva. Sé si es la computadora, en los papeles, no sé. Pero he'i ha'e la isuperiorkuéra he'i che oexigi chupe ojapo hag̃ua upéicha si no okápe. Mm, por algo ne'ĩra upéva. Ha, péako famoso hína, péako, péako ndaha'éi la única persona hína. Péako jarrapalento hína ha péa la hijo de Yahweh, péa ñande ñane complicado que nikatúi, nikatúi. Hendy péa. Hmm. Si, en la empresa en que trabajo y se practica la corrupción. No, ha péa oĩ algo ápe. Hmm. Ha ndikatúi nde ejapo, eh, mba'éta amigo querido ha'éta nde. Hmm. La eperdéta la nde trabajo, pero eñemoĩ porãta Yahweh-ndi ha eora, jaora, he'i agu mba'épi he'ise la ejapo. Péva ko ojejapo pe corrupción upépe. Ndaikuaái che moõpa, ja, ndéko ja, pero siempre ko ojepillapa voi, ho'átante voi ko nderehe bomba. Ha nde ne complica vaivéta oimérõ nde algún ndaha'éi superior hína, nde oiméramo un secretario mba'e hína, siempre la secretario ho'a vaive la rayo. Ocharkeave he'i la secretario. Ha upévagui la tema. Ha'ekuéra oñedefendepa, ijabogadopa jey nambrena, ha la secretario ndorekói opaga hag̃ua. Acá hay otra pregunta si hay caso en que algún hermano haya renunciado por corrupción. Sí, che aeko peteĩ caso. Ha otopa jeýma otro lado la itrabajorã ahí. Orrenunciaite verá che ra. Orrenunciaite verá. Mejor te orrenuncia ha oheja upéicha. Sí, opillágui ha'e la oikuaa. Ha péa ko consejo nde ikatu ñame'ẽ ko ótro-pe. Ikatu hag̃uáicha ani ha'e okontinua la rosca mafiosa ha tohejánteva errenuncia, amigo, eheja a tiempo. Huir a tiempo no es acto de cobardía he'i. Ejehejaite. Ha esẽ upéi, he'ijaite chokua errenuncia. Ija reheve nde. Ha he'ija upéicha ha ág̃a ha'ekuéra upéi oikóta oĩ la juicio ág̃a ojepillátante oĩne. Ha ndéima temeroso de jágui oikuaamo'ãi la opa ndajejapói va'erã ha ome'ẽta oavri jeytante oĩ nde puerta. Puerta de trabajo ereko jeytante oĩ otro lado. Así es que ya respuesta ápe ñoĩma. Otro he'i aquí en el lugar donde trabajo he'i, no me permiten descansar el Shabbat he'i. ¿Qué debo hacer? Debo renunciar he'i. Aquí en el lugar donde trabajo he'i, no me permite, o sea, nome'ẽi ndéve permiso hikuái la Shabbat mbyarete hag̃ua, por lo menos. Ha que vea la errenuncia. Bueno, erekórõ trabajo seguro la eh, por lo menos ome'ẽtaha pende oportunidad hikuái la chava epytu'u hag̃ua ko ikatúta renuncia hína, pero la nde rekuéi omba'evete. Péva che ramoite aclara gui algunos hermano-pe. Este, pe aguantánte upépe ha pe hora ojeavri peẽme, peẽme ojeavri pe ojeavri pe peteĩ lugar de trabajo. Ikatu hag̃uáme la chava mba'e, porque hendypa ha nde errenuncia ko'ág̃a ha a lo mejor ereko ne cuentita pe amóa ha entonces ne korasõme he'i va'ekue mbo'arete ha ja'ora. Nakoteĩ la errenuncia la nde erekóirõ otro lugar de trabajo. Si no tenés dónde ir a trabajar, entonces mba'e ejapóta? Entonces cumplimi otro mandamiento y ya nde, ha upévango nde nekumplíri porque ndaha'éi nde ndejaposégui, ndaha'éi por rebelde. Péva porque oĩ peteĩ autoridad nde, nde patrón allá. Entonces orrendi ne cuenta anga. Upéva nda ya ndaha'éiva nde ndejaposégui eñenegágui, sino porque la ne patrón nome'ẽséi nde ha eperdéta nde trabajo, nde nderekói otro fuente de sustento. Péva ko caso idiferente la upe otro, péva ko otro ko por corrupción kuri. Upéva si pya'e voi, porque péva ivai la ojapóva por lo menos allá. Ha ndéngo ne pévango he'i solamente chaval la problema hína ndaipóri ápe corrupción, entonces seguí nomás. Hasta que erekóti otro lugar ha o a lo mejor ikatu eikuaa mba'éva ikatu ahí. Eh, ha'ekuéra opytu'úramo, upépe ojepytu'úramo día domingo nde ikatu enegosia hendie. Odepende nde trabajo, mba'e ikatúpa mba'e eho ejapo nde la domingokue. O enegosia ndie algún feriado, algún, por lo menos un chava o dos chava cada, cada mes jepe to enegosia. Pa ikatu ahí ejapo. Hay alguna empresa donde se puede negociar y aceptan que se vaya a trabajar domingo, por ejemplo. Oĩ ahí. Entonces, por turno, pues entonces nde cambiante la nde turno la ve ha epytu'u la chava. Entonces nde eho domingo ikatu hag̃uáicha pe domingo ohóta veces ha ha'e topytu'u la domingo. La ndaha'éirõ de la fe la hermano. Se puede también hacer eso, ¿verdad? En todo caso, ya, pero renunciar ko'ág̃aite na, na recomendái ndéve porque mba'e ejapóta. No quiero ser imprudente ha'e nde renuncia katu ha upéi eheka trabajo nde topái a lo mejor reko ne cuenta ahí alquiler repaga luz, no. Mientras que ehetopa la otro nde trabajo eaguanta ehecha enegocia ha la ikatúva la otro mandamiento kuéra ekumplipaite ha péa ja eora, eora ha jágui katu ome'ẽ nde hína la ojeavri nde hína un puesto de trabajo la chava epytu'u hag̃ua. Pero si no se puede, no se puede hína por el momento. Ahora, diferente es nde, nde voi la patrón. Pero a veces aquí en el lugar donde trabajo, hay que decir que ndaha'éi patrón pe. Si nde ro'i la patrón, sí. Nde ikatu, bueno, ere ne personal kuérape, bueno, este día viernes ka'aru oikeve kuarahy. Eh, opa trabajo. Ya yo, peju sérõ pemba'apo domingo, peju, pero este día oikégui kuarahy, ko'ẽrõ oike peve, no. Ñamboaretéta. Alguno oporandu nde reexplica chupe ha nahániri, bueno, ndéko la patrón. Entonces, si vos sos patrón, entonces vos ponés la regla, vos ponés la orden tranquilo, pero nde eimérõ bajo patronado, sí. Ha la nde la patrón ha reikuaáma pe rejapo arã ha nde nderejapóirõ, eĩ en desobediencia ahí. Ha pe ipotáta oho porã nde ne empresa pe amo, entonces, pero nde eĩ en desobediencia pues necumplíri la mandamiento. Ahora nda'éi onde si la empresa o, eh, compartidopa, pero la nde neañónterõ ikatu imbarete. Pues si es sociedad pe amóango ohecharã forma mba'éichapa aíva otro tema. Ikatu nde embyarete ha es cuestión de conversar nomás. Pero renunciar sin tener otro trabajo no, no es recomendable. Sí, sí, sí. Nde ejapo, ejapo, pero siempre la nde como empleado ejapo lo correcto, lo justo. Ta injusto jepe nendie la ne, ne patrón ra'e. Pero nde nde justo delante de Yahweh, nde erekovéta hese derecho delante de Yahweh. Yahweh ojapóta nde mejor juicio. Nde mejor estar bien con Yahweh, ¿eh? Ekumplipa porã, ejapopa porã la odemanda ndéve la conforme la ikatu ekumpli pende trabajohápe. Ejapopa porã. Ha'e nokumplírõ nendie guaña oránte hese jekeha jáguepe, bueno, ese es otro, otro punto. ¿Verdad? Hay, hay, hay veces también que eh, los patrones son, eh, en este caso, pues, he'i haguéicha ñande algunos icorruptos hína allá ha obliga chupe. Y hay otros que los patrones no son tan corruptos, pero qué sé yo, no pagapái la opagan a la personal, no, no le pagan los, los feriados, no le pagan. Entonces hay que orar nomás. Y si no tenés otro lugar donde trabajar, aguantar, amigo. Pero dejar esa injusticia en manos de Yahweh. Bueno. Eh, pregunta oĩkuri otro, a ver, péaja. Eh, péa informal. Pehendumína péa. No tengo otro sustento, he'i. En mi caso, he'i. Trabajo en fábrica de imágenes religiosas y comercialización. ¿Qué me aconseja? Eh. Ndorekói otra forma oñesustenta hag̃ua he'i, pero ha'e la ikáso o la ha'ekuéra ojapo voi la imágenekuéra santokuéra umíva oñevende hag̃ua. Imágenekuéra he'i, religiosa he'i ave. Me supongo que tiene imágenes he'i. Sa estatua seguramente eh, mba'éicha digo, estampa, todo eso, ¿verdad? Por lo menos. Ha ovende ahí hikuái he'i. Ha po ndorekói otro sustento he'i, mba'e ajapóta he'i. Estilo que péva ndajapóirõ ohendýta chendiekuéra hína aja. Mba'épa peẽ peñe peaconsejátava la peẽrõ la peĩrõ ápe hína, mba'épa pejéta péva ko persona. Ndorekói oĩ otro sustento he'i. Avei, no tengo otro sustento en mi caso he'i. Trabajo en fábrica de imágenes religiosas he'ipaitéma ndéve. Y comercialización jey. ¿Qué me aconseja? Mm, mba'e ja'éta chupe? Si es conocedor de la palabra, tiene que saber que esa, ese trabajo no es agradable delante de Yahweh. En ninguna forma le está agradándolo a Yahweh con su trabajo. ¿Por qué? Pues está haciendo ídolo. Japo ta'anga ojeadora hag̃ua ha justamente upéva okontradeci algunos mandamientos de la Escritura. Primero, segundo mandamiento. Éxodo 23 a Éxodo 24, 5, digo, 6. Mm. Aníke pe che, chénte la pende, eh, pende jára. Segundo mandamiento, aníke pejapo mba'evetéichagua ta'anga oĩra yvágape, yvy ári, yvyguýpe, ýpe. Aníke pemboaretéti, pembotuicháti, porque che pende jára, che che celoso. Eh, ha péva oru consecuencia maldición hasta la cuarta generación he'i ora. Eh. Ha péva ndéve g̃uarã, amigo. Nde voi atu ejapo. Mm. Ha evende jey. Ha entonces ndaikatúi py'aje ejustifica la nde falta. Eh, una violación de la Torah no se puede justificar con que nderekói he'uarã, por ejemplo, kua ko caso. O nderekói otro sustento, o sea. Pero eh, contradecir la, la palabra, contradecir la mandamiento. Si vos aceptás los 10 mandamientos, si vos aceptás, aceptás la Yahshua, ve, a la Yahweh, pe, ha nde ni adorador de Yahweh ma. Ha reikuaáma ko'ã idolatría ha ha la rejapo hína ko no viene al caso. Se puede cambiar de, si, no sé, me amonde la patrón upépe ereko horno, eh, mba'épe oreko, mba'épe ko'ã eh, yvy ña'ũ, arcilla kuéra, pintura, ikatu ecambia de rubro. Se puede cambiar de rubro, eh, qué sé yo, hacer adorno, plantera, no sé. Pero de, eh, de hacer ídolo, imágenes kuéra ha ndeikuaa porã mba'éva hína gua. Ha ndeikuaa porã violaha la mba'éicha la ne, oiméne oĩ la ne conciencia opururúma hína upévare oĩ la escribí py aja. Ha ehendu oja opururúma oĩ la ne conciencia pues no neiporãi pype. Y sí, y si uno ama a Yahweh, oh, Yahweh le va a abrir puerta, eh, hay que dejar, eso es idolatría. Condenativo itera. Mba'éicha Mba'éichata nde, aipota teti ejemplo aja. Eñarrepentíta la nde pekadokuérare hína aja, pero nde esegi epeka hína, porque esegíngo ejapo la idolatría lo mitã oadora hína. O sea, nunca no nde pekado noñeperdonamo'ãi porque nde esegi upégui. Naiporãi péva. En, eh, yo, en mi caso te voy a decir, che ha'éta nde, péva ko kásope, péva ko kásope che si ikatu ha'e nde ejehejaite. Ejehejaite ecambia de rubro o si no oime nde personal esẽ upégui eheka otro, Ne. Eheka otro lugar de trabajo porque pe idolatría. En este caso ndaikatúi nde eaguanta gueve esegi hína porque ndaipóri otro tra no. En este caso es distinto, pe aja idolatría. Ivaíma péa naiporãi, péa oru maldición ogueru che, péa directoite voi. Directo voi, pe primero y segundo mandamientoite voi oviola péa. Dos mandamientos ahí lo más grave hi'ái. Idolatría py. Pe otro ngo kuri mba'e ra'e, ha'e Cuarto mandamiento chava. Pero upéva por lo menos ha'e no no ndojapói idolatría, ndoadorái imágenes pe amóa. Pero noĩgui icapacidad sino opytu'úta kuri aja. Pero la ipatrón nopermití chupe. Pero en este caso, ojapo oĩgui la ta'anga umía. Ovende jey hi'ári ha lo mitã oadora upéva. Entonces en este caso no, violación de la Torah directoite oĩ péva. Péva sí o sí hay que cambiar de rubro, hay que renunciar. Yo creo que pévagui nde renunciado pya'eterei jágui ome'ẽta nde la nde trabajorã porque péva oatenta voi contra la Torah directoite oĩ. Directoite oĩ péva contra la Torah. Así es que mi recomendación, renunciar, renunciar, dejar de hacer esto, esto es idolatría pura. O sea, en el, a lo mejor con nde ejapói nde adoravéima pe'ã mba'e, pero eadoraka, o sea, nde no, nde, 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 nde eprovee jey lo mitãme la ose'i hag̃ua la ipecado. Mejor dejar eso. Si vos sos personal, dejá y te conviene más, qué sé yo, ni evende algunas cosas, baby, un trabajo más sano delante de Yahweh y más bendecido, ¿verdad? Pero ningún trabajo es de, de, digo, deshonra, pero en este caso, este atenta contra la Torah. Cualquier cosa menos pea. Nde la nde trabajo oviolado la Torah ya epillama oĩna upéva norumo'ãi oĩ nde bendición oĩna upéva tyeraku oĩna. No upéva nde'íri che mba'e omba'apo ha'e la iproblema Chaván la ipatrón ndoipotái pe otro sí, upéva sí, ese fue, claro, ese dice había corrupción, upéva kuri mba'e he'i aquí en lugar de trabajo no, otro kuri. En mi, en, avina, en la empresa en que trabajo he'i, se practica la corrupción he'i péa. Donde y corrupción me obligan a falsear algunos datos. Entonces acá se refiere a papeleo según se entende allá, ndaikuaái nde documento mande. Entonces péa otro caso, pero también está violando la Torah. En este caso, directo la renuncia. Porque efalseave, emondave hína upépe ya evioláma la Torah, esté directo y perjudicáma nde rapichápe. Está haciendo algún perjuicio a alguien. En el caso de este otro, ha'éngo la itrabajohápe ndoperjudicái mavavépe la chavaho haguére omba'apo, pero oviola peteĩ mandamiento, pero fuera de su voluntad. Pero no, no, no trae perjuicio sobre nadie. Por eso yo le dije aníke renuncia la nde erekóirõ otro, pero péa ko otro péa, péa tohendy porque péa ojapo voi ta'angakuéra ojeadora hag̃ua. Imágenes religiosas he'i. Y anda a saber entre esas imágenes que ellos le llaman religiosas ndojapóiva la calavera-kuéra, San la Muerte-kuéra, ere ere oĩmbaitéina umi. No, ¿dónde sabemos? Fetichería-kuéra he'i, oĩ la ojededicado upéva. Los astrólogo-kuéra ovende hína umi eabri hag̃ua ventana okẽ ere eréva los espíritus demoníacos ha mba'e hína, ta'angakuéra. Así es que mejor renunciar nomás. Nemopensáta oĩngo upéva, ndandehejamo'ãi oĩngo tranquilo ha ojeavrítamante oĩngo nde otro puerta. En este caso yo creo que ya va a tener, si una persona está entendiendo, está ohendu ko programa, ontregáma la ivida Yahshua-pe, Yahweh-pe hína ha Yahshua rupi, ha otomaséma peteĩ compromiso Yahweh-ndi, che ha'e ohejátante oĩ péva ko trabajo. Sí, ole, ave mante ojatoka la mandamiento-kuéra ha péva oĩ violación directo. Esto ya péva ya oatentáma contra la, jamoĩ chupe contra la deidad de Yahweh. Ya ñantende hag̃ua péicha aja. Ha que che único aníke pereko otro he'i ha'e aja. Ha péva ojapógui heta clase. A ver, y claro gui la i Esta expresión es claro acá, ápe he'i, trabajo en fábrica de imagen. Imágenes religiosas he'i. Ha pépe heta mba'éma hína imágenes religiosas. Upépe oikepaite hína. De todo, me supongo. Ya no sé si alguna vez ustedes vieron algún lugar donde se, se fabrica, se vende, oĩmbaite upépe. Mm, ha ko ambojehe'apaite. Así es que ko'ã la pregunta oĩva ryke'ykuéra. Duro, para algunos va a ser difícil, pero tiene que dejarlo. Mm, por tu ñeñandu porãta oĩ nde, ndéko eikuaamoĩna la esẽva ehejára'ã upéva. Mm, ikatu hag̃uáicha eagrada al Padre. Sí. Efesios 6, 5, 8. Referente al trabajo, pues, como jepy'apy lo oĩta. Tremendo, o sea. Mientras en tu trabajo, el único problema que sea, el único problema sea no poder guardar el Shabbat, todo tranquilo, o sea, se puede, superable todavía. ¿Por qué? Porque tu patrón no, no permití, deja, bueno, De horáta ha anga ija etopóve otro trabajo, por lo menos emba'apo hag̃ua, epytu'u hag̃ua la chava, emba'apóta. Pero upépe ndeperhudikái maveve, ndejapói, ndefalseái dato, neemondái, neepo'ẽi maveve bolsillo-pe, ndeehodéi mavevépe, ndeadorakái maveve mba'eve. Upépe sí otra cosa. Ah, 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 en este caso, pues ikatu péva péicha he'i. Este, no, péva tĩ idea-nte ame'ẽta. Sí, la, el, pero péva una no, no, no tiene que ver con este, pévango iclaroitei, pévango omba'apo ha ofabrica ha ovende. Emoĩ chupe nde eĩtĩ inegocio-pe allá. Ha la pe negocio tuicha ha oreko la sección de venta de ídolo. Nde ikatu enegocia ere la nde patrona-pe otomoĩ otro-pe ha nde ecambia de sección. Si ya sabe que esto no se hace, sino que todavía pe mientras ora para que ereko otro nde trabajo. Ikatu upéva ahí. Ñaanalizarlo oĩta jaipuru ñane akã. Ñamomba'apótama la ñane internet interno, ñande cerebro. Ikatu hag̃uáicha ja jahupyty beneficio sin violar la Torah ha sin perjudicar a los demás. Upéva la iñimportante. Ani japerhudika ni jajapoka kósa jajapo mba'eve mavépe perhudika Y hay, hay experiencia que hermanos que están en el camino en esto, oĩma ko'ápe entonces orrenuncia, oheja el trabajo ahí. Trabajo ahí algunos oheja, es más peẽme, upépe ja pepillamos ahí. Se pueden dejar. Confianza en Yahweh. Confianza en Yahweh. Todo se puede, y todo tiene perdón también. Entero pecado nde comete ha nde ehendu hína ko programa kuri ha omba'apo nde rehe ha eviola la Torah, eviola la ley ha ivai la porte nde ryaku no se puede. Bueno, pues taha'e ha'e la nde pecado ereko perdón, ereko oportunidad eñepyrũ jey hag̃ua. Ya, aníti la ere kuri, bueno, chéve ndahekoimo'ãi perdón ha asegíta nde. No, hay perdón. Nderehejaséigui ndéma ndehejamo'ãi la nde vida vai o la nde trabajo nokonveníria. Moõiko oĩ pe pregunta kuri, en este caso también es Péango lógico véndema, el trabajo de la prostitución. Está establecido como trabajo, sí, pero delante de Yahweh no. Se ve, yo creo que no, la, las mujeres o varones que se dedican a esto y que están escuchando este programa y quieren cambiar su vida, pues todo tiene perdón. Pueden dejar esa vida. Ikatúnio. Ah, no es imposible acá. Y todo tiene perdón. Sí, directa, directamente olucra y cuerpo, ¿verdad? Y cuerpo añete, pero más o menos eso es lo que cuerpo, más ojapo chupe, más ocrea chupe. Y a la vez, ¿qué está haciendo ahí? Está, puede ser adulterio, puede ser fornicación. Ani reikuaa más ndiva. La cliente kuéra o cliente he'i ha'ekuéra ya, pero está cometiendo pecado, o sea, vai vea. Y se puede, puede dejar eso, puede cambiar su vida. Mba'épe onde la operie la gente ocriticapa onde jefe onde cambiar la onde vida. Se puede. Hay, hay testimonio abundante de personas que se dedicaba a esto, que cambiaron su vida, dejaron de trabajar en esto y ahora por lo menos cambiar la vida, topa y trabajo, ¿no? Otro trabajo decente. Y le va mejor, porque también todo ese trabajo de prostitución, tanto para hombre como para mujer, ango gueru maldición me mete hoy. Ndoruioi cosa buena, ango gueru bande tyeraku maldición mba'asy, heta mba'e peligro, amargura. No, na, la persona que se dedica a esto no es feliz. No es feliz. Ijetu'úva. Y yo creo que esta vez ojapo upéva porque oñesentí incapaz de hacer otra cosa, ¿no? Ha'e voi ojehecha'i, ojevalora'ieterei ha'ete ndaikatumo'ãi ojapo otra cosa upéva. Claro que sí va a poder salir adelante con la ayuda de Yahweh he'i. Sí, se puede cambiar. Más 595 985 162 975 y bueno, oñe tema. Ya referente al trabajo, vean pa mañana pregunta. Níkena che ápe ág̃a opytára'e ha ndaja'aclarái. Bueno, opa. Ave jareko Efesios 6, 10, 10. Péa igústota che ra'e. Fortaleza contra el enemigo. Kuérama jaikéta hína ra'e nde. Che ami, Efesios 6, hasta 9. Vamos a mirar, sí, 10 ya entra, sí. No, a ver, a ver, 9 aplicamos ahí, sí, referente a los patrones. Si el patrón es creyente en Yahweh, en Yahshua, obviamente, allá explicamos, weá, ha'e oĩ, ha'e la patrono. Ikatu ha'e la icorrupto, ha'e oĩ la miserable, ha'e oĩ la explotador umía, o ha'e oĩ la chava umía omomba'apopa ha opytu'u ndaha'éi jey nda'éi. No. Ahí dice que nadie trabaje en tu casa, ni tú, ni tu siervo, ni aníke ne empleado, ni ma ni peteĩ animal jepe omba'apóva erekóva hína opa opytu'úva. Ha nde la patrón. Apa versículo 9, vaya explicar, pa, ñoĩmbáma eso. Pero para los patrones. Y ese le trae bendición a los patrones. Tienen que cumplir. Y es el mandamiento, claro, uno de los 10 mandamientos. Cuarto mandamiento, amigo. El Shabbat. Así mismo es. 6 días mba'apóta, 7 días aníketi oĩ nde rogapýpe nde siervo nde mba'eve mavete japytu'uete. Si vos sos patrones, peor, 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 peor. Bueno. Éxodo 20 gua. Éxodo 20. ¿Qué tal? Ah, veina. Una, dos, tres, cuarto mandamiento. Acuérdate del día de reposo para santificarlo. 6 días trabajará. A partir del versículo 8. Ojo ese. Versículo 8, 9, 10. Ni tu bestia, ni tu extranjero, ni está dentro de tu puerta. No haga obra alguna. Tú, ni tu hijo, ni tu hija, nada. Pues, cuando desobedecer, ando y va a hay problemas, pero de ani oí le propiciar la trabajo. Sí, y ese va hasta el versículo 11. Esto para los patrones. Oĩrõ hendu hína, a ver, y ahí versículo 9 de Efesios 6. Y ustedes, amos, hagan con ellos lo mismo, dejando la amenaza, porque saben que el mismo amo de ellos y de ustedes está en el cielo y que no hay distinción de persona delante de él. El mismo dueño de con de como patrón ha che como empleado. Che ne empleado de ese patrón. Nde nde plata vende che guieme ese trabajo ha nde rupi che akaru ya guaipuru la nde vida, pero los dos jareko peteĩ amo general, peteĩ patrón general, peteĩ Ñandejára ha chupe jarrendíta cuenta. Es más, nde che hermano. Así es que ya, aye, nde che patrón, nde che hermano hína. Así es que se trata porã. Ha che como ne hermano, che nde ne empleado, pero che ne hermano, che no romondái anda che corrupto nendive. Aikira nde confianza. No, igusto ve. Oñetéma péicha. Péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo kotĩa aragua, péa héra hína. Ka'ay ha toralo, hermano kuéra, jejotopa jeýta vokoietente. Shalom, hasta mañana.